Nii, tere tulemast kõik koolitusele. Meil on täna valitud Pihel Sarv, kes teeb teile kiire ülevaate viimaste lähiaastate Riigikohtu olulisemast praktikast. Küsida võib julgelt vahele. Proovime kõik küsimused ära vastata, mis teile leiduvad. Konspektid oleme saatnud teile kõigile emaile, seal on juba kenasti Riigikohtu lahendite numbrid, kiire kena sisu kokkuvõtte. Võite julgelt täiendada, kontrollige mu emaile. Ja meil on väikesed pausid, circa 1,5 tundi on iga osa plokk ja peale seda on kas paus ja siis vahepeal on siin natukene pikem lõuna. Aga ma rohkem teie aega ei kulutaks ja annaks kohe sõna edasi. Tere, ma loodan, et mind on igalt poolt hästi kuulda. Mina olen Pihel Sarv, praegu olen Tallinna halduskohtu kohtunik. Umbes aasta aega olen seda tööd teinud, aga enne seda olin 17 aastat Riigikohtu halduskolleegiumi nõunik. Nii et see oli selline väga pikk eluperiood, mille jooksul on tekkinud päris hea ülevaade nendest Riigikohtu stiilist, ideedest, suundumustest. Loodetavasti saan täna tänu sellele teile neid mustreid välja tuua. Riigikohtus nõunikud on spetsialiseerunud ja minu erivaldkonnaks oli eelkõige keskkonnaõigus, aga ka ehitus ja planeerimine. Kohtunikuna ma tegelen natukene laiema teemade ringiga, aga ehitus ja planeerimine on mul endiselt paketis. Nii et on juba selle aasta jooksul kogunenud ka mõned oma asjad, mida saan võib-olla siin jooksvalt ka ära märkida, kui on huvitav seos. Täna on plaan rääkida teile umbes viimase aasta Riigikohtu lahenditest ehitusõiguse valdkonnas. Siin varem on toimunud sarnane koolitus planeerimisõiguse lahendite kohta. Kes seda ei ole kuulanud, et see peaks olema kuskil ka avalikult kättesaadav. Et olen nagu selle võrra katsunud planeerimisõiguse teemat natukene kõrvale jätta, kuigi eks muidugi seoseid on palju. Ja meil on 6 akadeemilist tundi, selle aja jooksul kõiki ehitusõiguses ette tulla võivaid põnevaid probleeme ära lahendada ei jõua, aga loodetavasti selline Riigikohtu praktika süsteemne ülevaatamine ja läbimõtlemine aitab teile edaspidi ka neid probleeme lahendada, millest täna juttu ei tule ja mille kohta juhtnööride andmiseni Riigikohus pole veel jõudnud. Meil ei ole pretsedendi õigust, aga Riigikohtus on selline võimas ajutruss, riigikohtunikud ja nende nõunikud. Ja kui nad on asja läbi mõelnud ja mingisuguse lahenduse välja pakkunud, siis on meil ametnike ja alumise astme kohtunikena päris hea seda oma töös ära kasutada. Mitmed teist saatsid ka väga huvitavaid küsimusi. Kõigi nende mulle saadetud küsimusteni me ei jõua, aga päris paljudeni ma loodan, et jõuame, sest seonduvad ka nende teemadega, millest täna juttu tuleb. Ja see pilt siin, ma käisin nädalavahetusel Matsalus sellisel väikesel laiul, mille nimi on Kakrarahu, kus on merelindude pesitsuskoloonia ja aitasin seal Tartu Ülikooli ökoloogidel linnutibusid rõngastada. Ja seal oli väga huvitav, kuidas kõik need erinevad liigid seal üsnagi piiratud ruumi ja ressursside peal üksteise kõrval hakkama saavad. Luiged on tiirud, pardid, erinevad kajakaliigid ja naabrid on ühtepidi tülikad, aga teistpidi ka võib-olla toredad ja kasulikud. Näiteks, kui sul on pesa, on luige pesa lähedal, sa oled väike kalakajakas, siis sind ohustab vähem kisklus, aga samas on oht saada luigelt nukaga. Meil inimestel aitavad naabritega toime tulla ja neid piiratud ressursse nii era- kui avalikes huvides kõige optimaalsemalt jagada ehitusõiguse normid. Ja täna räägime nendest teemadest. Nii. Liisi, mul on mingisugune tõrge siin. Ahah. Nii. Kus slaidid on? Ahah. Siit läks. Ahah. Nii.
Selle kohta oli palju küsimusi ka, mis mul siin esimeseks teemade ringiks on pandud. Ehitamine ja ehitis. Igasuguseid huvitavaid teooriaid on nähtud aastate jooksul. Majakesi pontoonidel ja suuskadel ja teisaldatavaid ehitisi, pinnas töid, mille kohta tekib küsimus, on see nüüd ehitis või mitte. Vaatame läbi, mille kohta Riigikohus siin natukene selgust on loonud. Vabast ehitusõigusest räägime ja siis sealt vähehaaval edasi. Enam-vähem teemade kaupa. Keskkond on natukene mahukam, pikem valdkond ja minule endale väga oluline ja huvitav ka. Ja lõpuks jõuame kah väga palju küsimusi tekitanud teemani õigusvastaste ehitiste seadustamine ja järelevalve. Nii, ehitamine ja ehitis, tuttavad normid. Siit saan ka edasi. Ehitamine. No, definitsiooni pole mõtet ümber lugeda, aga siin on üks varasem Riigikohtu lahend. Asja ehitisena määratlemisel tuleb vaadata suurt pilti. No, põhimõtteliselt, kui on mingisugune Haagis suvila, mis on ühendatud kommunikatsioonidega kuskile paika pandud ja inimesed kasutavad seda põhimõtteliselt lihtsalt suvilana, siis võib-olla alust lugeda see hooneks, kuigi ta on teisaldatav ja mingis kontekstis võib-olla hoopis sõidukina määratletav. Nii, aga kõigepealt pinnasetööd. Siin on selline huvitav teed rajav lahend, sõnajalgade need Aidu tuulikud, mis jõudsid väga mitu korda Riigikohtusse erinevate nurkade alt. Ja seal see vaidlus tekkis esialgse õiguskaitse määruse järgimise üle, et oli peatatud, ehitustegevus oli peatatud, kuid siiski rajati samal ajal selline teokarbi kujuline pinnase hunnik, hästi suur. Ja tekkis küsimus, et kas see on ehitamine, kas nad on ehitustöid edasi teinud. Ja Riigikohus ütles, et kuigi väliselt see teokarbi kujuline suur hunnik sarnaneb nendele ehitise tuulikute alustele pinnase kuhjadele, siis tuleb vaadata ka seda, et kas päriselt sinna peale saab ehitada. Et siin nende arendajate väide oligi, et see on pinnase materjal on sinna lihtsalt niiviisi paigaldatud, aga selleks, et sinna tegelikult tuulikut saaks peale panna, oleks vaja teda oluliselt tihendada, seal teisi tehnikaid kasutada, et praegu on tegemist lihtsalt selle pinnase ladestamisega. Ja Riigikohus ütles, et kuigi tõepoolest katendi ümberpaigutamine sellises ulatuses, millel on oluline püsiv mõju ümbritsevale keskkonnale, on mõistetav ehitamisena, on lisaks oluline ka see, et sellel oleks funktsionaalne seos ehitisega, seega praegusel juhul elektrituulikuga. Ja kui sellele killustiku kuhjale tõepoolest tuulikut püstitada ei saa, siis selline funktsionaalne seos puudub. Ja Riigikohus ütles ka, et kui ehitamine on vastuolus ehitustehniliste nõuetega, et on halvasti tehtud, et see iseenesest ei tähenda, et tegu ei oleks ehitamisega. Aga kui on tegevus, mis ehitise püstitamisele päriselt kaasa aidata ei saa, siis see ei ole ehitamine. Ja Riigikohus ütles, et siin nagu lihtsalt peale vaadates ei saa ütelda, et kas see nüüd on ehitamine või mitte, et selleks oleks tulnud kasutada eksperdi abi. Juba selle aasta jooksul, kus ma olen kohtunik olnud, on mitu sellist pinnasetöödega seotud ehitusõiguse case'i minu lauale jõudnud. Üks oli selline lugu, kus vaieldi selle üle, kas on rajatud mahasõit sellelt suuremalt autoteelt, kas see tee, mis siit sellelt suurelt teelt alla tuleb, kas see on ehitis
või on see lihtsalt, nagu mul siin inimene väitis, vastustaja peab mahasõiduks kohta, kust kinnistule ja sealt tagasi on sõitnud roomik ekskavaator ja veokid. Aga noh, mina siin vaatasin neid pilte ja leidsin, et tegu on siiski ehitiseks kvalifitseeruva teega, mitte lihtsalt pinnasega, kust on liikunud masinad. Ja tegu on inimtegevuse tulemusel loodud tervikliku asjaga. See lahend on jõustumata, see on edasi kaevatud, nii et ma veel numbrit ei anna. Aga põhimõtteliselt selline näide. Ja siis kah üks kohtuasi, mis lõppes tegelikult kompromissiga, kus maja ümber oli selline kõrge pinnase tõstmine oluline. Ja küsimus oli see, et kas see tõstetud pinnas koos selle hoonega siis moodustab kokku funktsionaalselt ühe või seotud ehitise. Ja selles asjas mul kolleeg tegi ehitusloa kohta lahendi, minu käes oli kasutusloa vaidlus ja kolleeg ütles, et kirjutas, et pinnase või katendi ümberpaigutamisel tekib ehitis, kui sellel on oluline püsiv mõju ümbritsevale keskkonnale ja funktsionaalne seos ehitisega. Praeguse juhul selle künka eemaldamine kahjustaks hoonet ja seega see funktsionaalne seos oli kolleegi meelest olemas. Ja seetõttu ka kolleeg leidis, et kogu see künkapind tuleb arvestada ehitise ja ehitusaluse pinna hulka, mis muidugi lõi nende normide järgimise kohe kuhjaga lõhki. Riigikohtu varasemast praktikast on ka üks selline pinnase kuhjamise lugu, kus krundipinda hoone ümber tõsteti oluliselt praktiliselt kogu kinnistu ulatuses. Ja Riigikohus andiski siin sellised juhised, et kuna selle tõstetud pinnase ja selle tugimüüride eesmärgiks oli tagada privaatsust ja varjestada liiklusmüra, siis sealt see funktsionaalne seos ehitisega tuli välja ja tegemist on koos toimivate rajatistega. Et mitte igasugused pinnasetööd ei ole ehitamine, aga kui seal on kõigepealt oluline mõju ümbritsevale keskkonnale ja funktsionaalne seos näiteks hoonega, siis võib olla tegu ehitisega. Kas teil on pinnasetööde kohta mingeid sarnaseid näiteid oma praktikast? Võtame mikrofoni ka, siis on kuulda. Aitäh, et mul ei ole näide, mul on küsimus rohkem kaevulubade kohta. See on siis allapoole minek. Et kunagi oli nagu regulatsioon, et kui on sügavamal kui pool meetrit, siis peaks kaeveluba olema. Et põhineb see põhiliselt, ütleme, lihtsamad asjad nagu mingid postid, aiapostid, midagi sellist. Et kas teie praktikas on nagu mingi näide, et millal kaeveluba on vajalik ja millal mitte? Et ka, ütleme, need omavalitsuste määrused jätavad mõnikord selle asja natuke lahtiseks. Et kui sügav peaks nagu auk olema, et seda pidada kaevamiseks. Mul tuleb meelde, et mul hiljuti oli üks juhtum, kus oli naabritel tekitas probleeme üks võrdlemisi sügav tiik, mingi 3 meetri sügavune. Ja tekiski küsimus, et kui nüüd see kaebaja väitis, et see sügav tiik siin, see on tõmmanud minu kinnistu kuivaks, minu tiik on kuivaks jäänud, minu kaev on kuivaks jäänud, et kelle poole selle murega üldse pöörduma peab, sest Keskkonnaamet ei tundnud, et see oleks tema probleem. Kohalik omavalitsus ütles, et kaevetööd, et need ei ole ehitusloa kohustuslikud, need mind ei puuduta. Ja lõpuks ta sattus maaparandussüsteemidega sinna vist TTJA, see Põllumajandus ja Toiduamet on vist see, kes nende kuivendussüsteemiga tegeleb. Et seal jah, rohkem mul hetkel näiteid pähe ei tule, aga seal võib olla mingisugused sellised olukorrad, mis nagu kukuvad erinevate regulatsioonide vahele. Aga kui mõtelda jah, et pinnase tööd inimtegevuse tulemusel rajatud terviklik asi,
et ta ikkagi ehitamine on, et isegi kui ta ei ole loa ega teatise kohustuslik, siis see kohaliku omavalitsuse järelevalve pädevus siiski on. Et lihtsalt siis üldist ehitusõiguse normide alusel vaadata, et ükski ehitis ei oleks naabrite õigusi ülemäära riivav. Ja siis veel jah, sealt. Ma jätkaks siis selle tiigi teemaga, aga kas see tiik on siis ehitis või ta ei ole ehitis? No, et kui me räägimegi sellest suurest sügavast tiigist. Mina ütleks, et ta on ehitis, sest ta on inimtegevuse tulemusel rajatud terviklik asi. Kus siin? Aha, siin seda definitsiooni mul ei ole. Et nii nagu igasugused teed, kunagi on Riigikohtus oli ka mingi pinnastee kohta oli vaidlus, et kas see on ehitis või mitte, et kust maalt läheb see piir nüüd, et see tee on rajatud või et ta on lihtsalt sinna tekkinud. Aga seal oli ikkagi vaadati, et näed, siia on mingid katendid toodud, inimtegevus on tuvastatav, järelikult ikkagi on rajatis. Kas tiigiga tuleks ka siis samamoodi, et osad tiigid on ju ka looduslikult tekkinud, eks ole? Et hinnata siis seda, et kas ta on tekitatud, on ju? Mina tuleks tagasi ikka selle pinnase tõstmise juurde. Mida me näeme on tihtipeale see, et pinnast tõstetakse rannal ja kaldal just nimelt eesmärgiga ka tekitada omal ehitusõigus. Ja siis on täpselt selline olukord, et seda pinnast sinna veetakse, määritakse aga muudkui laiali ja kogu aeg ei ole asi ehitamine. Ei ole ehitamine, ei ole ehitamine. Ja siis ühel hetkel on vupsti seal hoone peal. Tänapäeval käib see ehitamine ju tohutult kiiresti ja mitte ükski järelevalve ei suuda ju iga issanda päev seal sellel maaüksusel olla, ei kohalik omavalitsus, ei Keskkonnaamet, mitte keegi. Ja siis on ühel hetkel seal hoone peal ja on ehitamine ja siis vaadatakse otsa, et aga siin ju need kõrgused kõik ju klapivad ja kõik ongi okei, et siin enam seda üleujutusalast tulenevalt nagu suuremat ehituskeeluvööndit ei ole ju, sest et üleujutusala nagu ei ole ja et kust maalt nagu, kui selline pilt on valmis juba, eks ole, siis me saame kõik aru, et see on funktsionaalselt selle ehitisega seotud asi ja vaidlust ei teki. Või vaielda saab, aga tulemus on ette teada. Aga just nimelt selle hetkeni, kuni seda hoonet seal ei ole ja tegelikult oleks võimalik nagu see väärtegu ära hoida, sinnamaani tegelikult ei saa, kõigil ametnikel on käed seotud sellepärast, et tõendada, et see ei ole niisamuti pinnase laiali määrimine, mis on lubatud, on sisuliselt väga keeruline, sest et nagu vastaspool kogu aeg väidab, et ei, ma lihtsalt toon pinnast ja lihtsalt määrin seda laiali, see ei ole ehitamine. Aga kas ka maaparandustöödeks võib kvalifitseerida, et sellel Põllumajandustoiduametil? Ma kartan küll, et mitte. Mis otsast maad parandab? Tekib küsimus, eks ole. Kuivendab, kuidagi tõstab. No see ei ole kuivendamine ju. No kuivendamine on need kraavidega siis. No just, eks ole. Et tekib, et me peame nagu et minu jaoks on väga vastuoluline see hetk, et me peame ametnikena ja ka ütleme nii, et ühiskond seda väga ei mõista, et miks ametnikud ja riik on sellised, avalikkus näeb seda ametnike tegevusetusena, et me kõik muudkui jälgime, kohalik omavalitsus ju teadis, mida ta kavatseb, riik teadis, mida see nagu kavatseb, kogu küla teab, mida see mees, eks ole, kavatseb teha, tal on juba niisugune nägu peas, eks ole, ta on uus, ta on siia tulnud, eks ole, midagi kindlasti ta paha plaanib, no näete ja nüüd ongi maja juba püsti, mis me teile rääkisime, siis veel lendab mingisugune ajakirjandus peale, keerab veel asja üle võlli, eks ole, aga tegelikult ongi ametnikel käed seotud. Et kuidas te kohtunikuna näete, et mis hetkel on ametnikel õigus siis sekkuda
hakata piirama nii-öelda kodaniku õigusi, sest et ega me ju ametnikena ei saa ka üle astuda. Ja no sellest meil tuleb veel juttu, et need ebaseaduslik ehitustegevus ja mis on nagu haldusmeetmete eesmärk ja ehitusõiguslike lubadega, mida seal teha saab ja mis on juba nagu väärtegu. Et noh, egas midagi arusaadav, et riik igale poole korda looma ei jõua, et lihtsalt kohalikega koostöös siis kuidagi silm peal hoida, mis toimub. Aga siis siin veel üks minu enda praktikast üks näide, et küsimus, et nüüd, kui pinnasetöödest sammuke edasi liikuda, et siin oli üks varjend, hästi vana, aknaid, uksi ees ei ole ja oli vaidlus poolte vahel, et kas see on hoone või on see rajatis. Ja mina kirjutasin siin nii, et kasutusest väljalangemine ei muuda rajatiseks ehitist, mis oma oluliste tunnuste ja kasutusotstarbe järgi on hoone. Tegu on spetsiifilises tingimustes kasutamiseks mõeldud hoonega, aga põhiolemuselt on ta siiski siseruumiga, isegi tubadega ja võimalik hoonena kasutusele võtta. Et see, et hoone on kasutusest välja langenud või lagunenud, et see ei muuda tema õiguslikku olemust. Ja teine jah, kah üks hiljutine minu kaasus kanalisatsiooni rajatise kohta, kus tekkis küsimus, et kui ühiskanalisatsiooni rajatisele jäi osa seadmeid paigaldamata ja see ei hakanudki kunagi korralikult projekti kohaselt tööle, et kas ta siis üldse on ühiskanalisatsioon või ta ei ole. Ja seal leidsin, et rajatise olemust ei muuda ka see, et seda ei ehitatud projekti kohaselt lõpuni ja et see ei toimi nagu ette nähtud. Asjaolu, et ehitist pole veel valmis ehitatud, ei muuda põhimõtteliselt selle olemust. Nüüd jõuame tagasi Riigikohtu lahendite juurde. Selline lahend, kus oli küsimuse all, põhimõtteliselt siin taga taustal on õrnalt näha, me siin väga, kuna toimiku materjalidest on see projekti pilt võetud, ma ei julgenud teda väga selgelt siia panna, et ma ei tea, kui palju ma neid pilte jagada ja kasutada tohin, aga niiviisi õrnalt on näha, et seal on kaks korpust, mida ühendas selline galerii, et põhimõtteliselt on võimalik ette kujutada, et võib-olla on nagu mitmes kohas on kahel pool tänavat, näiteks on hooned ja neid ühendab galerii. Et kui neil tekib selle galerii abil selline ühine siseruum, ka siis millal saab öelda, et tegu on ühe hoonega. Et selles kohas detailplaneering nägi ette, et võib rajada ühe hoone ja kavandati selline hoone ja öeldi, et see nüüd ongi üks hoone, mitte kaks hoonet. Naabrid pöördusid kohtusse ja leidsid, et nii ei lähe. Ja Riigikohus nõustus. Riigikohus pidas oluliseks seda, et praegusel juhul on otstarbe, eesmärgi ja kasutamise viisi poolest tegemist kahe hoonega. Nad on olulises osas üksteisest välispiiretega eraldatud, eraldi vundamentidega, eraldi siseruumidega ja see galerii ei loo ühist siseruumi ja selle osakaal ühenduslülina on liiga väike. Ja Riigikohus ütles, et selline näiliselt nõuete kohaselt ühe hoone tekitamine olukorras, kus tegelikult plaanitakse ajada kaks hoonet, ei ole lubatav, kui selle eesmärk on detailplaneeringuga seatud piirangutest mööda minna. Ja Riigikohus selgitas siin ka sellist mõistet nagu koormusindeks. Selles kohas üldplaneering nägi ette, et mis on selle kinnistu koormusindeks, see tähendab, et kui palju sinna kortereid võib rajada. Selle järgi võis rajada 18 korterit, aga tegelikult seal hoones oli ette nähtud 25 korterit. Ja Riigikohus ütles, et naabrid saavad tugineda sellele üldplaneeringu nõudele, sellele koormusindeksile, sest selle eesmärk on selle piirkonna inimkoormus siis nagu kontrolli all hoida.
ja see lõi naabritele subjektiivse õiguse selleks, et nende elamute lähedusse ei ehitataks liiga palju kortereid. Kas teil mingeid selliseid näiteid on, kus on mitut hoonet proovitud nagu üheks kokku pakkida? Minul on küsimus. Ridaelamud, kui ridaelamu ehitusalused pinnad, asjad, kõik vastavad detailplaneeringule, eluruumide arv ja nii edasi, aga sisuliselt ehitatakse 4 eramaja, mis ühendatakse omavahel ära mingite varikatuste asjadega. Kas see läheb ka selle alla? Planeering näeb ette ridaelamu, aga mis see nagu avalikule ruumile see mõju siis erinev on? Minul isiklikult on täiesti ükskõik, on see rida. Aga neil siis nagu vahel on nendes 2 hoone osa vahel siis on varikatus, mitte et nad oleks nagu sein seina kõrval. Just nimelt. Ja isegi mõnel juhul on isegi vundamendid eraldi. Nojah, kui seal nagu kellegi õigusi see kuidagi negatiivselt ei mõjuta ja ka see välispilt tundub põhimõtteliselt selle detailplaneeringu ideega kooskõlas, siis ma suurt probleemi ei näeks. Aga väga huvitav näide jälle. Meil tekkis küsimus, kui see ühine osa on maa-alune osa, parkimiskorrus, aga maa peal visuaalselt sa näed, et on täiesti lahus ehitised ja väga suur hulk selliseid ehitisi kantakse meil näiteks ka ehitisregistrisse kui üks hoone. Aga nende kirjeldamine ehitisregistris on hästi võrdlemisi keerukas. Ja ongi küsimus, et mis nad siis on, kas nad on mitu hoonet või on see üks hoone. Et see kirjeldamise pool on keeruline just. Et ehitisi saab meil kanda registrisse üht või teistmoodi, aga meil on isegi tekkinud selline spetsiifiline termin sellele asjale, komplekshoone, mis on tegelikult sisustamata mõiste, on ju. Et see iseloomustab ka seda, et vajadus sellest asjast aru saada on olemas. Kuidas te näete, et on see üks või mitu? Nojah, nüüd ongi see koht, et kus ta võib-olla on nagu igati kõikisuguste planeeringute ja lubadega kooskõlas ja kõigi jaoks on okei, et ta sellisena on ehitatud, aga et lihtsalt see register, see süsteem on see, mis meil tekitab raskusi. Et seda üldiselt Riigikohtu suunised on sellised, et süsteem peab ikkagi elule järgi tulema, et elu ei tohi jääda süsteemi taha pidama. Täpsustan, et see tulebki järgi, aga sarnased hooned, ühed kantakse ühtmoodi sisse, teised teistmoodi ja lõpuks see andmestik on võrreldamatu. Et kas ta on siis üks hoone või mitte. Et millise juhise me võiksime siis anda nagu registri poolelt, et kuidas neid näiteks registrisse kanda? Ma korra täiendan ka seda, et üks asi on ehitusregister, aga teine asi on pärast, kuidas see päris elus on, et kui on ikkagi mingisugune 10 tornikest, igas ühes on, ma ei tea, 30 korterit näiteks ja siis on seal mingisugune korteriühistu, eks ole, mis on ju ka hoonekaupa tegelikult. Et see muudab sellise pärast nagu tavalise elu keeruliseks. Ja mingisuguse muud sellised asjad ka, et ütleme nii, et tehniliselt võib register ükskõik mille ära süüa, aga pärast peavad ju inimesed selle asjaga koos elama. Ja elulise loogika järgi ma ütleks, et on 2 eraldi hoonet sellises olukorras. Ja ma olen ka näinud, mul on üks selline kohtuasi, seal on praegu kompromissi läbirääkimised, kus ka on nii, et see maa-alune osa on juba valmis ehitatud, seal on ka need kommunikatsioonid ja kütteruumid mõlemale hoonele. Üks hoone on juba mõnda aega tagasi valmis ehitatud ja nüüd teisele anti nüüd eraldi ehitusluba. Et elu on nii kirju, nii looduses kui õiguses on defineerimine aeg-ajalt raske. Et sellises olukorras, kus see ühine osa jääb ainult maa alla, võib-olla saab veel vaadata, et kui palju neid ühiseid kommunikatsioone ja ühist funktsioneerimist seal on, et kas ta on ainult parkimisplats või tõesti sealt nagu hargnevad mingisugused olulised, mõlema ehituse jaoks olulised osad. Aga samas, kui seda välispilti vaadata, mis on ka nagu naabrite õiguse ja avaliku huvide jaoks oluline, siis ikkagi on seal 2 hoonet, kui mõistusega võtta.
ja et nii võiks ta siis ka registris pigem olla, kui ei ole mingeid erandlikke argumente. Nii, ja veel üks küsimus, et kas on ehitis või mitte. Sellest lahendist tuleb natukene hiljem ka juttu seoses ehituskeeluvööndisse ehitamisega, aga siin väike sissejuhatus, siin ehitusluba nägi ette, et hoone juurde võib rajada terrassi, mis ulatub suures osas hoone lähedal voolava oja ehituskeeluvööndisse. Ehitusluba oli seega looduskaitseseadusega vastuolus. Looduskaitseseaduses on erisäte, mis ütleb, et kui on antud luba ehituskeeluvööndisse ehitada, siis selle alusel ei teki inimesel õiguspärast ootust tegelikult ehitada. Ja siin inimene proovis, kinnistuomanik oli sellest normist teadlik ja proovis ehituskeeluvööndi nõudeid järgida sellise plaani abil. Kirjeldas, et ma ei rajanudki terrassi ehituskeeluvööndisse, vaid ma paigaldasin sinna hoone ette niinimetatud laudisvaiba. Terrassi kandekonstruktsioon ja alusplussid on laotatud killustikule, puuduvad vundament ja kinnitused. Terrass ei ole ka hoone külge kinnitatud, vaid koosneb tükkidest, mida on võimalik ka ühe inimese jõuga koha pealt üles tõsta ja ümber paigutada. Selle laudisvaiba eesmärgiks on, et hoone ja kõrvalhoone vaheline rada oleks kuiva jalaga läbitav. Riigikohus selle ideega kaasa ei läinud. Õigupoolest siin selle põhjalikuma selgituse andis ringkonnakohus ja Riigikohus viitas, et ta nõustub sellega, et ehitis ei pea olema teatavasti aluspinnaga ühendatud, vaid võib sellele ka toetuda. Ehitist eristab muudest asjadest selle püsivus, konstruktsioon ja asukoht. Ehitis on oma asukohas kindel otstarbel ja selle ümberpaigutamine saab olla vaid erandlik. Selle killustik aluse ja puitkonstruktsiooni ümberpaigutamine juhuslikult või sagedamini kui haruharva ei ole toimikus olevaid jooniseid ja fotosid arvestades usutav. Ja tegu ei ole mingisuguse ajutise lahendusega, vaid mõeldud püsivaks kasutamiseks. Kas teie selliste ajutiste ehitistega tekib mingeid näiteid? Ma tegelikult räägin enne veel mõned näited ka varasemast praktikast. Siin panin pildikese ühe hanejalgadel majaga, sest see oli üks väga huvitav varasem juhtum, kus oligi niiviisi, et taheti teha saunakene kuskile veekogu äärde, aga ei tahetud, et see oleks hoone, et see oleks ehitis. Siis likvideeriti alguses paigaldatud vundament ja selle asemel paigaldati see saunake maismaad mööda liikumist võimaldavatele metallsuuskadele. Ja kohtumenetluse ajal, kui vaadati, et see lahendus ka äkki ikkagi ei lenda, siis paigaldati see saun pontoonidele, tõsteti sinna veekogusse ja öeldi, et nüüd on see mingisugune veesõiduk. Ja Riigikohus siis ütleski, et oluline on siin arvestada ehitise põhilist kasutusotstarvet, kasutamise viisi, kestvust ja muid tunnuseid kogumis, mis võimaldavad seda eristada teistest asjadest. Kas teil on selliseid ajutiste ehitiste või haagissuvilate või selliste ujuvsaunasid? Et ühele ujuvsaunale anti hiljuti Veeteede Ameti poolt ka täitsa veesõiduki numeratsioon ja nagu registreering, kuigi tegelikult olemuselt on ju saunaga. Et jälle piiripealsed olukorrad? Jah, piiripealsed olukorrad ja eks seal jah, kes on siis nii-öelda nutikam, paremad advokaadid, paksem rahakott, siis paraku see tegelikult võidabki olukorras. Aga jah, neid igasuguseid ujuvsaunasid on ohtralt, mille puhul ju esimene väide ongi see, et ei, kuulge, see on veesõiduk.
siis me reeglina küsimegi, et millisest punktist A punkti B te sellega siis nagu reaalselt sõidate, kuidas te sõidate. Mõnel on tõesti ka mootor peal ja nad ütlevad, et nad teevadki lõbusõitu, et nad ei sõida kindlast punktist A punkti B. Aga me oleme siis ikkagi tavaliselt lähtunud just nimelt sellest otstarbest, et mis ta põhiline otstarve ja eesmärk on. Et kui ta eesmärk on ikkagi kasutada teda saunana, siis ma ütleks, et ta on saun. Et tõsi küll, eks ole, ka siin Läänemerel on ohtralt laevu, millel on peal saunad ja me ei ütle, et nad on ujuvsaunad, et nad on ikkagi laevad, sest et oma põhiliselt eesmärgilt nad ju veavad reisijaid kusagil. Et siis on ta tõesti veesõiduk, aga me oleme sellest otstarbest lähtunud enamasti. Ja mina olen Tartust ja seal on ka ikkagi Tartu vahel Emajõe peal on mitu saunakest, aga nad vahel ikkagi seal sõidavad mööda jõge ringi ka, nii et sellised loomingulist tõlgendamist võimaldavad olukorrad. Ja mulle saadeti küsimus, tore küsimus, et kui on ratsutamise plats, kus kasvatatakse ja treenitakse hobuseid, viiakse läbi laste ratsutamise treeninguid ja ta on liivaplats ja tal on piire. Kas selline rajatis tuleb kanda ehitisregistrisse ja anda ehitusalune pind, mis tuleb arvestada detailplaneeringus ehitusõigusega määratud ehitisaluse pinna hulka? Mõelge ise, et kas teie meelest see asi, selline plats oleks rajatis või mitte. Et ma arvan, et siin on jälle nagu selline hindamisruumi olukord, kui seal on tõesti piirded, kui seal on ka võib-olla need mingisugused permanentsed võib-olla mingisugused hobuste harjutamise, ülehüppamise need rajatised juures, et siis ta võib-olla moodustab juba sellise kompleksi tõesti, mida tuleks pidada rajatiseks. Aga kui on lihtsalt mingisugune plats, kus hobused ringi kappavad, et siis ta jälle ei ole rajatis. Jah. Nii. Kui on koppel, kus hobused kappavad. Ja, et siin ikka vaadata seda eesmärgi põhist, et kui ta on karjamaa või koppel, eks ole, millel on aed ümber, et siis ilmselt ei ole rajatis. Siis ta ei ole, aga kui sinna on juba pinnast on pandud, tribüünid, tõkked, eks ole, kõik muud asjad, siis on. Sama asi võib küsida, et kas staadion, eks ole, staadion on ju rajatis. Jah. Parkimisplats jälle enamasti ikkagi on rajatis, eks ole. Ja. Kui hobused seisavad, eks ole, siis on see tall, mitte parkimisplats. Nii, üks küsimus oli siin veel nende ehitise mõiste kohta, ma vaatan kohe. Ahah, et kas merekonteiner on ehitis? Selle kohta ma vaatasin, et oli ehitusseadustiku seletuskirjas isegi konkreetne kommentaar olemas. Asjaolu, et merekonteineri algne kasutusotstarve oli kaubavedu, ei saa välistada selle käsitlemist ehitisena, kui kasutusotstarve selleks alust annab. Ja rajatiste näiteid sealt ehitusseadustiku seletuskirjast. Rajatis on muuhulgas ka seikluspark, mänguväljak ja mere- või siseveekogu põhja süvendamise teel rajatud laevakanal. See võib-olla on ka natukene selleks meie digiküsimuse juurde vastuseks. Ja siis tuli mulle ka küsimus päikese parkidele lubade andmisega seoses. Ja ma mõtlesin, et võib-olla ma räägin sellest siin, et kuna mul endal oli üks kohtuasi, kus ka tekkis just selle küsimus, et kas päikesepaneelid on ehitise tehnosüsteem, hoone tehnosüsteem või eraldi rajatis. Selles asjas soovis inimene rajada aiamaja katusele 9 kilovatti tootmisvõimsusega päikeseelektrijaama, mis varustaks kinnistut elektrienergiaga, aga samas kui jääks üle, et siis annaks ka võrku seda elektrit. Ja nüüd sellest, kas see on nüüd selle hoone tehnosüsteem või eraldi rajatis, sellest sõltub see, kas peab taotlema ehitusluba või piisab ehitusteatisest. Siin vaatasin, et juriidika ajakirjas on planeerimis- ja ehitusseadustiku autorid Sandra Mikli ja
ja vist Argo Pelisaar on kirjutanud artikli, kus nad selgitavad, et see, et millal tuleb taotleda ehitusluba ja millal tuleb taotleda ehitusteatist, et selle paikapanemisel seadust koostades oli aluseks järgmised kriteeriumid. Ehitisest või ehitamisest tingitud ohud, nende avaldumise tõenäosus, ehitise avalik kasutatavus või mõju avalikule ruumile ja teabe saamise vajadus. Ja lähtuti ka proportsionaalsuse põhimõttest, et igaüks saaks oma kinnistut kasutada proportsionaalsete piirangutega. Ja seejuures leiti ka, et see, kas rakendub teavitus või loakohustus, võib sõltuda sama ehitise erinevatest kasutusviisidest. Et see ei sõltu alati sellest konkreetsest objektist, vaid ka sellest, mis sellega tegema hakatakse. Ja vaatasin, et Stockholmi Keskkonnainstituudi Tallinna Keskus on koostanud kohalikele omavalitsustele tuule- ja päikeseenergia käsiraamatu, kus on selle sama küsimuse kohta, et kas see on nüüd tehnosüsteem või rajatis, võetud selline lähenemine või lahendus, et tuleks vaadata selle kavandatavat võimsust. Et kui see võimsus jääb alla 15 kilovatti, siis saab eeldada, et selle eesmärk on teenindada seda konkreetset kinnistut. Aga kui ta on üle 15 kilovatti, et siis ei ole tema peamine funktsioon enam ehitist teenindada, vaid müüa toodetud elektrivõrku. Ja sellisel juhul on tegu elektritootmisrajatisega, mille püstitamiseks tuleb taotleda ehitusluba. Ja lähtusin oma lahendis sellest tõlgendusest ja leidsin, et kuigi see pole kohalikule omavalitsusele kohustuslik, siis see tundub praktiline ja kooskõlas nende eesmärkidega, mis seaduse loojatel oli. Siin vald, kes mul oli vastustaja, tõi võrdluseks rajatised puurkaev, vaateratas ja mobiilsidemast. Nende mõju avalikule ruumile ja keskkonnale on oluliselt suurem kui kuskile katusele paigaldatud päikesepaneelidel, ja et sellepärast see erisus, et ühe puhul on vajalik teatis, teise puhul luba, võib olla sisuliselt põhjendatud. Ja see 15 kilovatti piir, et see ei ole mingisugune range reegel, vaid saab nagu hinnata konkreetse kinnistu energiavajadust ja selle alusel otsustada, kas selle päikeseelektrijaama põhifunktsioon on konkreetse kinnistu teenindamine või elektri tootmine võrku suunamiseks. See lahend pole veel jõustunud, ta on ringkonnakohtus apelleeritud, et näis, mis tast saab. Ja siis on teil kellelgi ka nende päikeseelektrijaamadega mingeid näiteid? Ja ta ei ole veel avalikustatud, kuna ta ei ole jõustunud. Minul oli ta eelmise aasta juulikuus, tegin selle lahendi ja küsiti siit saalist selle lahendi numbrit. Ma vaatan, et on Tallinna ringkonnakohtus praegu läheb asjadega väga kaua aega. Vaata, kas ma saan selle numbri anda teile või? Seda saate mulle pärast kirjutada pihel.sarv@kohus.ee, siis ma saan selle numbri anda, et siis saab silma peal hoida. Või siis kas või kui see tõesti on nagu nii praktiline, et kohe läheb vaja, et siis saab ka jõustumata lahendit saab kohtust välja küsida. Et toimikuga tutvumise reeglite järgi. Aga siin jah, see inimene, kes mult küsis nende päikeseparkide kohta, tundis just eriliselt huvi kohtulahendid seoses päikeseparkidele lubade andmisega eriti väärtuslikule põllumaale. Ja siis mul tuli meelde Riigikohtu ajast, et oli tõesti üks loaasi, mis menetlusluba ei saanud, aga mida me vaatasime ringkonnakohtu lahendi, vaatasime üle kassatsiooni põhjal, et kus oli Muhumaale väärtuslikule põllumaale lubatud ehitada päikesepark. Ja see oli veel ühe kuulsa ja muinsuskaitselise Munakivi tee kõrval. Nii et oligi kaks vastuväidet nendel kaebajatel, et üks asi, et see väärtuslik Munakivi tee seal, see vaade on nüüd rikutud, sest seal kõrval on selline tehnorajatis ja teiseks, et see väärtuslik põllumaane jääb nüüd päikesepargi alla. Ja ringkonnakohus oli seal kirjutanud, et natukene oleneb ka sellest, et
mis tehnilise lahendusega need paneelid sinna paigaldatakse, aga et tegelikult see, et seal on päikesepark iseenesest veel ei välista põllumajanduslikku kasutust, et selle kohta on ökoloogid ka teinud väga huvitavaid soovitusi, et kuidas seal saab lambaid karjatada, seal saab elurikkust, et seda saab jätkuvalt, seda maad saab kasutada põllumajanduslikul otstarbel ja see väärtuslik muld ei kao sealt või väärtuslik pinnas, et ta ei ole nagu ta kinni ehitatud. Kai vundamendi rajamine ei eelda pinnase koorimist ega huumuskihi teisaldamist, mistõttu ei kahanda see maa põllumajanduslikku väärtust. Selle asja numbri saan küll anda, seepärast et see on jõustunud lahend. Kirjutan siia üles. 3.20 1830, see on Riigi Teatajas kättesaadav. Ja selle kaitsealuse munakivitee kohta siis ringkonnakohus kirjutas, et see munakivitee ei jää kuidagi varjatuks, et see päikesepark on seal kõrval, seal on sellist haljastust vahel, ka kõrghaljastust, kuigi haljastus seal tee ääres ei ole väga kõrge ja päikesepark on tee pealt kohati nähtav, ei ole tegemist sedavõrd massiivse rajatisega, et see munakivitee ei oleks enam vaadeldav. Või et tee ääres paiknev ala muutuks senise saarelise loodusega rohemiljöö asemel märkimisväärselt teistsuguseks. Kas on mingeid kommentaare tekkinud? Ja, et mul tekkis selline mõttearendus nüüd, et tegelikult nii-öelda ikkagi on mõeldud see põllumajanduseks toodanguks. Kui sinna pannakse päiksepaneelid, et sellisel juhul, eks seal on ikkagi nagu eesmärk on toota elektrienergiat. Ja see, et seal lambad saavad söönuks, saab heina niita ja loodus areneb, et see on ikkagi teisejärguline. Et sama loogika on siis see, et meil on nii-öelda hoone, mis on mõeldud elamiseks, aga mingil hetkel me seal esimesel teisel korrusel hakkame tegelema äritegevusega, et saab samamoodi öelda, et aga olukord ei muutunud, et seal ikka elada saab endiselt. Jah, et see nüüd oleneb ka, et mida planeeringud selle väärtusliku põllumaa kohta täpsemalt ette näevad. Et seal olid, see väärtuslik põllumaa olid küll seal üldplaneeringus märgitud, aga seal mingisuguseid täpsemaid kasutustingimusi ei olnud. Ja seda ka ringkonnakohus kirjutas, et kuna selline hajaasustusega ala, et siis ongi okei jätta planeeringutesse täpsem maakasutus lahtiseks. Ja et kuna siin praegu nagu mingeid rangeid piiranguid selle väärtusliku maa kasutamisele ette nähtud polnud, siis selline lahendus sobis. Aga jah, mulle endale isiklikult on väga sümpaatne see, kuidas need funktsioonid seal on võimalik kokku panna, et kui see päikesepargi alune maa ei ole selline liigivaene kõrb lihtsalt, vaid seda kuidagi targasti ära kasutatakse. Nii, aga siis vaba ehitusõigus. See oli üks väga huvitav, tore kaasus Riigikohtus, et olid kinnistu omanikud, 2 inimest, kellel tekkis selline plaan, et jagasid oma kinnistu, mis oli maatulundusmaa sihtotstarbega ja 10 hektari suurune, kinnistusraamatusse kantud isikliku kasutusõiguse alusel aiamaadeks, 39 aiamaa tükki. Ja siis hakkasid neid isiklikke kasutusõigusi siis müüma ja kõik need inimesed, kes sinna siis selle ostsid, hakkasid sinna väikeehitisi püstitama, aiamajasid eelkõige. Vald tegi nendele maaomanikele ettekirjutuse, millega kohustas lammutama 8 juba rajatud objekti, 3 aiamaja, kasvuhoone, kuiv käimla, muldkelder, sellised objektid. Ja see ala oli ka kõrge boniteediga põllumaa, üldplaneeringu järgi ka väärtuslik põllumajandusmaa ja siis vald leidis, et selline kasutus ei ole seal lubatud. Ja kõik need hooned seal olid rajatud vaba ehitusõiguse alusel ja oligi ka küsimus,
et vald leidis, et kuna see on maatulundusmaa, et siis tuleb lähtuda sellest, et need on mitteelamud, mida sinna püstitati. Ja seega ka ehitisaluse pinnaga kuni 20 ruutmeetrit hoonete puhul tuleb esitada ehitusteatis. Aga Riigikohus ütles, et ei, tuleb lähtuda sellest, et need on elamud. Ongi küsimus, et kas aiamaja on elamu või mitte elamu ja Riigikohus ütles, et rekreatiivne element ehk siis see puhkeotstarbeline element on väikese mahulise aiapidamise eesmärkide hulgas vähemalt samaväärne põllumajandusliku tootmise eesmärgiga, mistõttu sarnanevad sellega seotud ehitised olemuselt enam suvilale. Ja muud rajatised, mis seal ettekirjutustes olid nimetatud või muud ehitised, kasvuhooned, kuivkäimlad, muldkeldrid, et need on aiamajade ümber ja teenindavad neid. Et seega need on ka elamute regulatsiooniga hõlmatud ja seega oli see kõik püstitatud vaba ehitusõiguse alusel. Aga Riigikohus leidis, et ka vaba ehitustegevuse korral kehtib ehitusseadustiku paragrahv 12 lõike 2 nõue, et ehitis peab olema kooskõlas selle asukoha, kitsenduste ja planeeringutega. Ja praegu see tähendab, et tuli tagada kooskõla üldplaneeringuga ja üldplaneering sinna uue elamugrupi rajamist ette ei näinud. Et Riigikohus leidis, et seda nii-öelda aianduskooperatiivi tuleb käsitleda uue elamugrupina. Ja nüüd küsimus, et mis siis nüüd saab, et kas see lammutamisettekirjutus oli õigustatud. Riigikohus ütles, et need ehitised ei ole ohtlikud, nendest ei lähtu piirnevate kinnisasjade omanikele püsivat negatiivset mõju, aga see siiski ei välista lammutamisettekirjutust. Lammutamisettekirjutust ei saa teha pelgalt sellepärast, et ehitamine oli õigusvastane, vaid lisaks sellele peavad esinema kaalukad põhjused. Ja kaalukaks põhjuseks on ka see, kui ehitis ei ole võimalik ettenähtavas tulevikus seadustada. Et tulebki uurida, et kas üldplaneeringut, mis sinna põhimõtteliselt sellist elamugruppi ette ei näe, on võimalik ettenähtavas tulevikus muuta. See on võimatu on see eelkõige siis, kui üldplaneeringu vastavas osas muutmise püüded on asjakohases menetluses osutunud edutuks või on ette nähtav, et üldplaneeringu vastavas osas muutmine on õiguslikult võimatu. Vaba ehitustegevuse korral saab ehitise lugeda seadustatuks, kui see on kooskõlas kitsenduste ja planeeringutega ehitusseadustiku paragrahv 12 lõike 2 mõttes. Kas teil on seda vaba ehitustegevuse ekspluateerimise või üleekspluateerimise näiteid? Et muidu siin see varem räägitud, see 3.18.2.2.4.4, see terrassi lugu. Siin oli ka tegelikult küsimus selles, et seal kinnistule oli mitmeid vaba ehitustegevuse alusel rajatud väike ehitisi paigaldatud. Ja küsimus oli selles, et kas need vaba ehitustegevuse alusel rajatud väike ehitised tuleb arvestada ehitusaluse pinna hulka. Ja ringkonnakohus siin leidis ja Riigikohus jälle nõustus, et jah, tuleb küll. Vastasel juhul võiks kinnistu üleni väikeehitisi täis ehitada külg külje kõrval. Haljastuse määra, ehitiste aluse pinna ja haljastuse ja ehitise vahekorra määramisel detailplaneeringus on naabrite huve tasakaalustav eesmärk. Ja planeeringu kehtestamisel selgitatakse välja ka avalik huvi, kui palju võib ehitada nii, et see kõik veel miljöösse sobib. Kinnistu täisehitusprotsendi või maksimaalse ehitisaluse pinna määratlemisel tuleb tagada omanikule võimalus püstitada miljöösse sobivaid ja vajalikke väikeehitisi, kuid üksnes kohta, kuhu ehitamine on seaduse planeeringuga lubatud ja mahus, mis ei lähe planeeringuga vastuollu. Nii et vaba ehitustegevus pole siiski päris vaba, et seal piirangud ikkagi on ja ehitusaluse pinna all lähevad need ka. Kas on vaba ehitustegevuse lugusid?
saalist või Teamsist. Nii, praegu ei ole, siis tegelikult ongi praegu see ehitamise ja ehitise ja vaba ehitustegevuse teema meil läbitud. Kui tuleb veel hiljem mõtteid, siis arutame. Aga praegu järgmiseks detailplaneeringu elluviimine ehitusõiguslike lubadega. Esimene lugu siin on Raplast, kuhu sooviti rajada uus kaubanduskeskus, Rappeli keskus. Ja kaebajaks oli üks teine ettevõtja, kes soovis samuti oma kinnistule kaubanduskeskuse rajada. Ja tema huvide kaitseks sai detailplaneeringusse sisse tingimus, et enne selle Rappeli keskuse rajamist tuleb rajada kõik detailplaneeringus ette nähtud teed, sealhulgas kõnnitee ja mahasõit ligipääsuks kaebaja kinnistule. Rappeli keskus rajati, aga neid teid ei rajatud. Ja kaebaja nüüd vaidlustas sellele keskusele antud kasutusloa. Siin neid lauseid, mis Riigikohus siin kirjutas, neid ma olen hiljem väga palju näinud kohtupraktikast tsiteeritavat. Need on väga palju kasutust leidnud ja Riigikohus ütles, et detailplaneeringu elluviimine ei ole arendajale kohustuslik ja naaber kinnisasja omanikul ei ole üldjuhul õigust nõuda, et ahaa, siin on teil detailplaneering, et miks te seda nüüd ellu ei vii, et mul olid siin ka mingisugused huvid, et see ellu viidaks. Aga kui on asutud detailplaneeringut ellu viima, siis tuleb seda teha nii, nagu detailplaneering ette nägi naabrite huvide kaitset arvestades. Ja praegusel juhul nähti siis ette, et on vaja enne keskuse rajamist need juurdepääsuteed naabrile rajada. Ja sellisel juhul peab kohalik omavalitsus väljastatud lubade ja sõlmitud lepingutega tagama, et detailplaneeringuga ette nähtu viiakse ellu nii, nagu planeering naabrite õigusi või avalikke huve kaitsvaid tingimusi silmas pidades kindlaks määras. Üldjuhul see vist tähendab siis seda, et ehituslube enne ei tohi anda või tuleb neid ehituslubadele lisada tingimus, et need rajatised on enne valmis ehitatud. Ja Riigikohus ütles ka, et kui see arendaja seda ei tee, siis läheb see kohustus üle kohalikule omavalitsusele tee välja ehitada. Ja naabril on õigus seda kohustamisnõudega nõuda kohalikult omavalitsuselt. Ja sellega üsna sarnane juhtum, siin olid teed, aga selles loos oli kanalisatsioon, ühiskanalisatsioon. Detailplaneering nägi ette, et sellesse külla, kuhu see planeering kehtestati, Sausti küla, tuleb rajada ühiskanalisatsioon. Ja et detailplaneeringu alale ei tohi anda ehituslubasid hoonete ehitamiseks enne, kui on välja ehitatud planeeringu kohased teed ja tehnovõrgud. Aga vald andis siiski 4 ehitusluba paariselamute rajamiseks ja küla elanik vaidlustas need. Ja tugines sellele, et ehituslube andes pole ette nähtud ühiskanalisatsiooni väljaehitamist. Siin ka Riigikohus kirjutas selle lause, mis on ka siin väga oma elu hakanud elama, et detailplaneering on kohaliku omavalitsuse, mitte arendaja või kinnistuomaniku tegevuskava. Nii et lõppastmesse selle eest, et see, mis detailplaneeringuga on ette nähtud, ka ellu viidakse, nii nagu naabritele lubati, vastutab kohalik omavalitsus. Ja sellega, et vald nägi detailplaneeringus ette, et tuleb rajada ühiskanalisatsioon, ei pannud ta üksnes arendajale seda kohustust, vaid võttis selle kohustuse ka endale. Ma küsin võib-olla ise juurde, kui näiteks aga müramüürid, müravallid,
kas see kohustus läheb ka nii-öelda kohalikul omavalitsusel automaatselt edasi, kui arendaja näiteks ei ole seda teinud ja on lõpus läinud pankrotti, aga eitsid on hooned valmis kõik? Nüüd see, millele Riigikohus siin viitas, oli planeerimisseadus paragrahv 127, mis räägib tehnovõrkudest, et ma ei ole kindel, kas need müravallid, kas need on tehnovõrgud. Pigem ei ole, et need on leevendavad meetmed. Iseenesest nagu keskkonnahäiringute leevendamiseks meetmete võtmist saab nõuda ka keskkonnaseadustiku üldosa seaduse alusel. Ja et eriti, kui see on näiteks nagu haldusaktidega ette nähtud, aga on jäänud tegemata, siis oleks nagu igati alust ka sealt kaudu lihtsalt nõuda seda tegutsemist kohalikult omavalitsuselt. Jah, et GÜS näeb ette, et on õigus nõuda mõistlikke meetmeid kahjulike keskkonnamõjude leevendamiseks, vähendamiseks. Nii, ja Riigikohus kirjutas ka siin, et detailplaneering nägi siin ette sellise etapiviisilisuse, mis pidi motiveerima arendajat planeeringut tervikuna ellu viima, mitte ainult endale kasulikus osas, et tuli kõigepealt see kanalisatsioon ja muud tehnovõrgud ja teedevõrgud rajada ja siis alles sai hakata detailplaneeringu selle plaanitud tegevuste järjekorra järgi neid ehituslube väljastama, aga et sellest ei olnud kohalik omavalitsus kinni pidanud. Ja see, et see arendaja selles asjas pankrotistus, see ei tähenda, et valla kohustus oleks lõppenud, vaid kui detailplaneeringut on asutud ellu viima, peab kohalik omavalitsus tagama, et seda tehakse nii, nagu planeering, naabrite õigus või avaliku huve kaitsvaid tingimusi silmas pidades kindlaks määras. Nüüd kohe tekib küsimus, et aga kohalik omavalitsus ütles, et aga ühisveevärgi ja kanalisatsiooni arendamise kavas meil ei olnud seda kanalisatsiooni sees, et me lähtume siin kanalisatsiooni arendades sellest kavast. Selle kohta Riigikohus ütles, et need ÜVK kavad, need ei lõpetanud kohaliku omavalitsuse kohustusi, mis detailplaneeringust tulenevad. Detailplaneeringut ei saa muuta ÜVK kavaga. Kui ilmneb, et seda detailplaneeringut sellest ühiskanalisatsiooni osas ei saa mingil põhjusel ellu viia, näiteks kohalik omavalitsus jõuab järeldusele, et see on ilmselgelt ülemäärane, et siis tuleb kaaluda detailplaneeringu muutmist, aga see muutub lihtsalt sellega, et me selle kanalisatsiooni ÜVK-st välja jätame. Riigikohus rõhutas, et kinnistu omanikul, kellel on detailplaneeringust tulenev õigus nõuda kohalikult omavalitsuse kanalisatsioonitorustiku väljaehitamist, on õigus nõuda torustiku ehitamist sõltumata selle kajastamisest ÜVK arendamise kavas. ÜVK arendamise kava peab olema kooskõlas kehtivate haldusaktidega, sealhulgas detailplaneeringutega. Mul oli endal siin hiljuti tegin otsuse väga sarnane lahend Kuusalu vallast, kus 2006. aastal kehtestatud detailplaneering ja kah nägi ette ühiskanalisatsiooni, aga siiani ei olnud seda rajatud ja arendaja on praeguseks likvideeritud. Ja selle Riigikohtu lahendi järgi rahuldasin seal kohalike elanike kohustamisnõude ja panin kohustuse see 1,5 aasta jooksul välja ehitada, sest tõesti nii palju aega on möödas. Seal oli ka, et ÜVK kavades oli see küll selle piirkonna kanalisatsioon oli küll sees, aga ta liikus muudkui edasi, et seal oli 4-5 ÜVK kava, kus igas järgmises oli jälle järgmine tähtaeg ja praeguseks oli ta jõudnud sinnamaani kehtiva ÜVK kava alusel, et 2032 võiks ta olla meil valmis ehitatud, aga ka see ei anna mingit kindlust inimestele, kes on seal juba 20 aastat seda oodanud, seepärast, et teeme järgmise ÜVK kava ja siis see nihkub jälle edasi nagu kommunism, et näis, et see otsus ka vist on juba edasi kaevatud, aga sellised lood tundub, et on mitmes kohas üsna analoogsed. Kas teil on selle detailplaneeringuga ette nähtud rajatiste väljaehitamise kohta mingeid näiteid? Tere, mul on küsimus Timsi poolt.
siis järjest. Kellegil oli vist Teamsis ka? Ja Teams. Et küsimus selles, et tihtipeale detailplaneeringutes öeldakse, et tehnovõrkude lahendus on põhimõtteline ja täpsustatakse siis projekteerimise käigus, mis lähtuvad siis tehnovõrkude valdajate tehnilistest tingimustest. Et kuidas sel puhul tuleks siis suhtuda detailplaneeringu lahendusse? Kas detailplaneeringu lahendus on ikkagi esmane ja sellest ja siis teised on siis, et tehnovõrkude valdajate poolt väljastatud tehnilised tingimused? Nojah, et ongi nii, et nende erinevate haldusaktide ülesanded, et sellest tuleb ka hiljem juttu selle Rail Balticu kohtuasja näitel, et planeering näeb ette põhimõttelise lahenduse. Siia peab tulema ühiskanalisatsioon, aga kuidas ta täpselt rajatakse, kus need survetorud hakkavad kulgema, seda ei pea tingimata detailplaneering kindlaks määrama ja see ei tähenda, et kohustus see kanalisatsioon välja ehitada ei oleks, kui ma sain nüüd küsimusest õigesti aru. Täpsustada. Oleks teine küsimus ka, et teadaolevalt ühisveevärgi kanalisatsiooni väljaehitamist ja kasutamist reguleerib ühisveevärgi kanalisatsiooni seadus. Ja kanalisatsiooni seaduses on siis ette nähtud, et kui üks kinnistu omanik soovib liituda ühisveevärgi ja kanalisatsiooniga ja selle liitumispunkte ei ole välja ehitatud, et siis on võimalik nende väljaehitamine ka liitumislepingus määratud tingimustel ja liitumistasu eest. Et kui nüüd detailplaneering näeb ette, et ühisveevärgi kanalisatsiooniga liitutakse, aga kas siis seda liitumistasu peaksid arendajad maksma või see kohustus jääb ikkagi omavalitsusele, kui omavalitsus ja arendaja ei ole teinud vastavat halduslepingut? Tänan. No vot, see läheb natuke praegu detailseks. Ma mäletan, et selles asjas, mis mina lahendasin, see Kuusalu valla asi, seal oli nii, et kui arendaja müüs need kinnistud, siis seal oli müügihinnas justkui juba sees see liitumistasu ja see ühisveevärgi ja kanalisatsiooni seadus ütleb, et liitumistasu ei või inimestelt võtta mitu korda. Et kuna nad olid selle juba arendajale maksnud, siis nüüd tekiski küsimus, et kas vald nüüd saab neilt uuesti nõuda või mitte. Tundub pigem, et seaduse järgi ei saa. Aga et kui planeeringuga, ma arvan, et planeering ei pea selle liitumistasu küsimusega tegelema, et see jääb nagu ehitus- ja planeerimisõiguslikest küsimustest välja. Aga saalist oli ka üks mõte. Tööstuspark ja ehitised, et kui detailplaneering näeb ette, et teatud kruntidele või kinnistutele tohib rajada nagu tööstushooneid ja tööstushooneid teenindavaid hooneid, parklad, kaupluslaud või midagi taolist, aga küsitakse ehitusluba, et rajada teenindushoon. Et kas see oli vaba ehitusõiguslik piirang, et kas see on nagu lubatud või see on nüüd juba liigne täpsustuseks, et kui on tööstuspark ja sinna tahetakse rajada lastehoiukeskus. Ja see on detailplaneering, mis näeb sinna ette. Näeb ette ainult tööstushooneid ja neid teenindavaid hooneid, aga mitte omaette teenindushoonet, et sealt tekkis vaidlus. Huvitav, sest ta võib ju olla küll, et töötajate lastehoid, aga samal ajal, kui nüüd see lastehoiu näide, siis ikkagi tundub, et see on nagu nii eriline ja nii selline ehitis, et kas nagu tööstuspargile lapsed tuua. Tundub natukene nagu kahtlane, et võib-olla ta jääb ikkagi liiga kaugele sellest funktsioonist. Ma arvan, et nagu mingi piirini need teenindavad rajatised, ma ei tea, näiteks on Salvesti tööstuspark ja seal on mingisugune pood, kus neid tehase toodangut müüakse, et see tundub nagu veel selle funktsiooniga piisavalt kokku kõlavat.
oleks ainult see, et soov oli rajada ainult teenindushoone, tööstuse sihtotstarbed ja mitu palju krunte, aga see, kes küsiks seda ehitusluba, ütles, et selline piirang ei ole lubatud, et kuidas ta nagu üldiselt tundub. Mulle tundub, et lasteasutus ikkagi jääb sellest tööstuspargi ideest natukene liiga kaugele. Sest kõik see juurdepääsud, ohutus, keskkonnamõjud, et seal ei ole ju arvestatud planeerimisel sellega, et sinna tulevad lapsed. Nii, aga jõuame veel projekteerimistingimustest rääkida, enne kui pausiaeg tuleb. Nii, siin see põhisõnum, mis nendest kahest lahendist kokku välja tuleb, on see, et projekteerimistingimused ei ole väike detailplaneering, millele seda vahepeal natukene vist pigem nagu kiputi käsitlema. Projekteerimistingimused on eelhaldusakt ehitusloa menetluses. See esimene juhtum oli Pärnust, kus väljastati projekteerimistingimused ühe pereelamu püstitamiseks ja selle aluseks oli planeerimisseaduse paragrahv 125 lõige 5, mille järgi võib detailplaneeringu kohustusega alal lubada püstitada või laiendada projekteerimistingimuste alusel olemasoleva hoonestuse vahele jäävale kinnisasjale ühe hoone ja seda teenindavad rajatised. Kui ehitis sobib väljakujunenud keskkonda ja üldplaneeringus on määratud kindlaks ala üldised kasutus- ja ehitustingimused. Siin naabruskonna elanikud tulid kohtusse ja ütlesid, et siin need tingimused ei olnud täidetud ja nõudsid, et kohalik omavalitsus peab tegema detailplaneeringu menetluse. Nad leidsid, et üldplaneering, et see on miljööväärtuslik ala, üldplaneeringus ei olnud piisavalt selgelt kirjas selle miljööväärtusliku ala kasutus- ja ehitustingimusi ja see kavandatav hoone ei sobitu ei mahult ega välimuselt sinna keskkonda. Ja need naabrid leidsid, et projekteerimistingimuste menetluses oleks neil oluliselt tõhusam võimalus oma õigusi kaitsta. Riigikohus lahendas siin küsimuse, mis tegelikult oli ka juba mitmetes kohtuasjades üles kerkinud, et kui on nüüd võimalik, et õigusvastaselt antud projekteerimistingimused detailplaneeringu asemel, et kas see nüüd annab kellelegi subjektiivse õiguse, et ma tean, et seda on ka, et kuna planeeringut saab, eks ole, vaidlustada igaüks populaarkaebusega, siis on ka üritatud projekteerimistingimusi vaidlustada populaarkaebusega selle argumendiga, et aga kui oleks tegelikult tehtud detailplaneering, nagu seadus ette näeb, et siis oleksime me saanud vaidlustada, et sellepärast tahaks ka saada projekteerimistingimusi vaidlustada. Aga seda pole võimaldatud, kuna populaarkaebus on selline seaduse erand, mida tuleb tõlgendada kitsendavalt. Ja siin ka Riigikohus leidis, et planeerimisseaduse paragrahv 125 lõige 5 ei anna naabritele subjektiivset õigust nõuda detailplaneeringu koostamist. Projekteerimistingimuste andmise võimalus selles kirjeldatud olukorras on loodud eesmärgiga vähendada halduskoormust ja viia haldusmenetlus läbi kiiremini ja ökonoomsemalt ja kasutada avalikke vahendeid säästlikult. Ja naabrite jaoks Riigikohus leidis, et olulist vahet pole, et kas nad saavad osaleda nüüd projekteerimistingimuste menetluses või detailplaneeringu menetluses. Neil on igal juhul õigus olla menetlusse kaasatud, õigus avaldada oma arvamust ja õigus, et nende huve ja õigusi
kaalutakse. Võtaks tiivsist ühe küsimusega vahele, et kuidas tõlgendada nüüd seda olemasoleva hoonestuse vahele jääv? Ehk siis kuidas siis tõlgendada, kui on erinevad nii-öelda seisukohad? Kuidas sisustada seda täpsemalt? Nii, tundub, et kui siin lugeda, et siis see olemasolev hoonestus ei pea olema nagu selle sama kinnistu sees, võib olla ka nii, et on kõrvalkinnistud, on hoonestatud ja see kinnisasi jääb hoonestatud kinnisasjade vahele. Aga et kui palju seda olemasolevat hoonestust seal ümber peab olema, noh, kui nad on vahele, siis ma ütleks, et ikkagi vähemalt 2 kinnistut seal ümber peaks olema hoonestatud. Ilmselt on mõeldud küsimuse all ka seda, et kas täpselt vahele, ehk siis kas nad peavad olema nii-öelda naaberkinnisasjad või need võivad olla natukene kaugemalt, et kas see piirkond üleüldiselt peaks olema hoonestatud või konkreetselt peaks jääma 2 nii-öelda hoonestatud kinnisasja vahele selline tühimik, kuhu tahetakse ehitada. Nagu niiviisi eesmärgipäraselt, et rohkem siin nagu näpuga selles sõnastuses võib-olla järge ei ajaks, et ikkagi et idee on selles, et kui seal on juba ehitised ümber läheduses olemas, et siis selle uue ehitise rajamine detailplaneeringu kohustusega aladest räägime, ei oma sellist ruumilist mõju, et tingimata oleks vaja detailplaneering. Aga kui need, ütleme, et kõrvalkinnistud on hoonestatud, aga need hooned jäävad kuskile kaugemale, niiviisi, et sealt nagu sellist ühist hoonestust ei teki naabruskonda, siis võib-olla on ka põhjust öelda, et ta ei jää olemasoleva hoonestuse vahele, kuigi ta võib jääda hoonestatud kinnisasjade vahele. Ja, et ehitusseadustiku planeerimisseaduse seletuskirjas on öeldud, et see säte tähendab seda või õigemini see olemasoleva hoonestuse vahele jäävale kinnisasjale. Ja sisuliselt tähendab, et täidetakse hambauku. Aga et kui on rida kinnisasju, kõik on hoonestatud, viimane on hoonestamata, et mis siis temast saab, et kas siis tema ei olegi hambaugu täide enam, on ju. Ja ümberringi ja siis kõik, mis sellest viimasest kinnistust edasi on, näiteks raba või midagi, kuhu hoonestust isegi ei saagi rajada, et mis siis saab, kas see on olemasoleva hoonestuse vahele jääb? Ma arvan, et seal võib olla põhjust ikkagi detailplaneeringut nõuda, kui ta ei ole teiste vahel. Seal tekivad need servaefektid võib-olla rohevõrgustikuga, et kus nagu see ruumiline mõju on olulisem kui selle, kui ta tõepoolest oleks seal teiste hammaste vahel. Aga eks saab tõlgendada ja vaadata, et nagu see lõpptulemus oleks mõistlik ja proportsionaalne. Nii, et selle kaebuse jättis Riigikohus rahuldamata, kuna ta leidis, et see miljöö kahjustamise väide ei leidnud kinnitust. Aga et juhul, kui on ka muid rikkumisi, siis see, et näed, oleks tegelikult pidanud detailplaneeringu tegema, aga tehti projekteerimistingimused, et siis koosmõjus see võib ikkagi kaasa tuua siis kas projekteerimistingimuste või siis hilisema ehitusloa tühistamise. Mul on üks küsimus veel, et mida siis tähendab üks hoone? Kas sul on selle puhul ka olnud kogemust, et kui on selline olukord, et projekteerimistingimused on antud korterelamu ehitamiseks ja ehitustegevus juba käib, korterelamu ei ole valmis ehitatud veel. Ja siis tullakse uue taotlusega nüüd sinna abihoone ehitamiseks. Aga on tiheasustusala, eks ju? Ja see korterelamu on lubatud projekteerimistingimuste alusel. Just. Et kas siis nüüd mul võivad olla paralleelselt 2 projekteerimistingimust sisuliselt üks on juba antud, ei ole realiseeritud, aga teine siis, kas sellist asja võib siis olla, eks ju? Et kas olemasolev hoonestus võib ka olla nii-öelda paberil olemasolev hoonestus? Just. Jah. Küsin korra, et kas see abihoone on ehitusloa kohustuslik? Aitäh. Et üks abihoone on näiteks ehitusloa kohustuslik, aga teine on vaba ehitis näiteks. Mis sellisel puhul siis on? Kas ühe võib anda, kas teist ei või et mis sellisel puhul üldse teha siis? Jah, ma näen siin nagu mitut tõlgendusvõimalust, mis võivad anda nagu mõistliku tulemuse, et ma ütleks siiski see
olemasolev hoonestus, et see ikkagi viitab sellele, et see peaks olema päriselt rajatud, mitte ainult paberil olemasolev ja noh, juriidiliselt ehitise olemasolu või valmimise fikseerib kasutusluba. Ja siis, kui on nagu selge, mis on juba selle uue rajatud hoone siis nagu ruumiline mõju, siis me saame hakata kaaluma, et ahah, et siis nüüd saame siia mahult ja otstarbelt sobiva klappiva hoone juurde lubada. Et senikaua, kui need naaberhooned on lihtsalt kuskil paberil, et senikaua ei ole hästi võimalik ju seda sobivust ja mõju niiviisi hinnata. Aga et kui nüüd sinna hiilib siis juurde veel hooneid, kui alguses antakse projekteerimistingimused ühe jaoks ja siis juba järgmise jaoks, siin natuke tekib paralleel selle ehituskeeluvööndisse ehitise laiendamise looga, millest tuleb hiljem natukene juttu, et võib seda ka siis ju niiviisi mõista, et see on erand, selle erandi me oleme juba ära kasutanud selle projekteerimistingimuste andmise ja selle ühe hoone rajamisega. Et nüüd võtta, et me nüüd juba rajame sinna järgmise hoone, et see nagu kõlab juba niisuguse salaami viilutamisena, nagu mida keskkonnaõiguses tihti kasutades salaami slicing mõiste, et kui tegelikult tuleb välja, et sinna on ikkagi kavandatud sellele kinnistule mitu hoonet, siis seda ei saaks enam mitmete projekteerimistingimustega lubada. Aga teine näide siis projekteerimistingimustest, kus... Vabandust, ma küsiks ka veel selle eelmise teema kohta küsimuse. Et kui antakse siis need esimesed projekteerimistingimused ja antakse see siis tiheasustusalal, elamupiirkonnas, antakse need projekteerimistingimused elamule ja seda teenindavale abihoonele. Kas siis ju tehniliselt on ikkagi 2 hoonet? Sest seal oli seda teenindavale rajatisele, eks ole? Jah. Oli ette nähtud. Et kas siis ei tohiks anda neid projekteerimistingimusi niimoodi, et antakse elamule ja seda teenindavad? Üks hoone ja seda teenindavad rajatised. Ja, tundub, et seadus on siin üsna selge. Okay. Ja eks võib seletuskirjast vaadata, et kas seda on seal selgitatud, et miks pärast just nimelt üks hoone. Aga noh, see on erand ja erandeid pigem siis nagu tõlgendada rangelt. Meil on Teamsis ka käsi püsti, et Kalle võid julgelt küsida. Jah, mul on küsimus tehnovõrkude osas või õigemini tänavate osas, et kas tiheasustusalal, kui meil on välja kujunenud tänavaruumis tänava või rajatise rekonstrueerimine, kas see eeldab projekteerimistingimusi või ja kui palju nad on vajalikud, et meil on ju olemas sõidutee ja kõnnitee ja aljastusriba seal vahel ja nüüd, kui me midagi seal muudame, näiteks kõnnitee teeme laiemaks ja aljastusriba ka võib-olla laiemaks ja istutame mõne puu, et kas see eeldab projekteerimistingimusi või kuna on ju vajalik tee-ehituse puhul või selles mõttes ka tänava puhul vajalik ehitusluba? Jah, seal ehitusseadustiku lisades on vist ju need tabelis on seal kirjas, et millal on vaja milliseid lube. Ja seal on ehitusprojektid ja ehitusload või ehitusteatused, kas seal projekteerimistingimused ka on. Ma kahjuks seda teede ehituse osas praegu kohe niiviisi hoobilt öelda ei oska, et see on natukene spetsiifiline selline ehitusvaldkond, et tuleb seadust uurida ja alati seadust niiviisi eesmärgipäraselt tõlgendada, et kui võimalik, siis ülemäärast bürokraatiat vältides. Aga ma sellest Paikuse autodroomist, mis on see teine projekteerimistingimuste kaasus, ma räägin sellest pärast väikest pausi, et see on natuke pikem lugu.